FIFAD, financing agriculture development. Okupatsirani nkhanizi pano pa Zodiac ndine Happy Mzembe. Poyamba tentole mitu yake. Unduna za umoyo wati 48% ya imfa za nthenda zosapatsirana zikudza kamba ka nthenda ya kansa. Ofesi ya kazembe wa dziko la America kuno ku Malawi yatipitiriza kuthandiza atolankhani kugwira ntchito motetezeka. Amisiri pa ntchito yomanga misewu akuchita mbindikiro ku ofesi za Roads Fund Administration pokakamiza boma kuti liwapatse 11.5 billion kwacha pa ntchito yomwe anagwira. Bungwe la African Union lauza maiko mbungweli kuti akonze malamulo ndi ndondomeko zolimbikitsa kugwira ntchito njira zamakono popereka thandizo la zaumoyo. Tikhala limodzi. Unduna wa zaumoyo wati 48% ya imfa za nthenda zosapatsirana zikuchitika mdziko lino kamba ka nthenda ya kansa. Mkulu wa zaumoyo ku undunawo Dr. Lilian Chunda wati dziko lino silikuchita bwino pa ntchito yofalitsa uthenga pa nthendayi ndipo kamba ka ichi anthu ambiri akumidzi sadziwa zambiri. Iwo alankhula izi ku msonkhano waukulu wachisanu chimodzi okambirana za nthenda ya kansa. Mkulu wa ofesi ya kazembe wa dziko la United States kuno ku Malawi Ahmed Diaz wati boma lake lipitirira kupereka thandizo ku dziko lino pothandiza atolankhani kugwira ntchito motetezeka makamaka pamene dziko lino likuyandikira ku chisankho cha 2025. Atayendera mtolankhani house ku Lilongwe komwe kuli likulu la Media Institute for Southern Africa MISO Malawi. Diaz ati boma la America lipitirizaso kudzudzula nthawi iliyonse pomwe atolankhani aopsezedwa. Diaz anayendera ofesi za MISA Malawi komwe akambirana ndi akuluakulu mwa zina udindo wa atolankhani wa chisankho, ufulu wa atolankhani ndi kuthana ndi nkhani zabodza. Wapampando wa MISA Malawi Gordon Matonga wati bungweli limayamika ntchito yomwe ofesi ya kazembe wa dziko la America ikugwira polimbikitsa ufulu wa atolankhani ndi chitukuko pa ntchito yofalitsa uthenga. Boma la America ndi modzi mwa maboma ndi mabungwe amene akhala otithandiza ife ya MISA Malawi kwa zaka zambiri. Ngati bungwe takhala tikugwira ntchito yoteteza atolankhani kuwaphunzitsa atolankhani kwa zaka zokwanira mwina panomano makumi atatu. Ndiye ntchito imene timadalira chithandizo cha mabungwe osiyanasiyana. Timadalira anthu atithandize ndalama, timadalira atipase chithandizo choti mwina kutiphunzitsa zinthu zosiyanasiyana. Ndiye kubwera kwa mkulu wa ukazembe wa America ku Malawi kuno pakadali pano nkothandiza kuti tikumbutse kuti ubale umene uzipita pasogolo. Ndizothandizanso kuti pange signal kwa anthu kuti maiko ngati America nawonso amakhulupirira kuti ufulu wa atolankhani ndofunikira kwambiri. Ndiye kubwera kwawo kunatipasa danga lokuti tiafotokozere zina za ntchito zimene tikugwira kuno ku MISA Malawi pakadali pano kukonzekera zisankho zimene zikubwera monga maphunziro a atolankhani, monga maproject amene takonza kuti pasachita pabwere pasogolo. Ina mwa maproject amene takonza mwina ndi presidential debates amene timakhala nawo ife a MISA Malawi nthawi zonse pamene kuli chisankho. Zimene zili mkati mokonzekera. Zina mwa zinthu zimene tikukonzekera pakadali pano ndi maphunziro a atolankhani amene timakhala nawo waphunzitsa atolankhani kuti azitha kulemba bwino nkhani za chisankho, komanso maphunziro okhuzana ndi kulimbana ndi nkhani za bodza zimene pamene pachizungu amatchula kuti fake news. Ndiye zonsezo zimafuna anthu ena kuti abwerepo atigwire dzanja. Ndiye tinafotokozera zimenezo komanso timafotokozera tsiku la lero mwina zina zotsamwitsa zimene atolankhani akumana nazo nthawi imene tikukonzekera zisankho, monga kumangidwa kumene kwa atolankhani komanso kumangidwa kwa anthu wamba chifukwa chokuti mwina kuyankhulapo pa zina ndi zina zimene zikuchitika mdziko. Ndiye zonsezo ifeyo timatha kumagwirapo kumatingatha kuzitengera ku khoti, koma zimafunanso kuti aboma alowererepo ndi amabungwe ena. Apolisi mchigawo chakumwera chakummawa amanga wapolisi mzawo a Aubrey Msusa pomuganiza kuti anatenga nawo gawo kupha munthu oganiziridwa mlandu yemwe anali mu ndende ya polisi ku Chikwawa. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe lomva madandaulo mwa momwe apolisi akugwira ntchito ICC, lawyer Nice Msoya wati Msusa awamanga potsatira langizo la mkulu wa boma otengera milandu ku mabwalo
DPP kuti ntchito yofufuza ichitikenso pa mlanduwu. Alex Banda walemba ripoti. Aoble Msusa komanso a Patrick Nkhumage onse apolisi akuwaganizira kuti anamenya oganiziridwa a Tenford Mulepa yemwe anali mchitokosi chawo ku polisi ya Livuzu m'boma la Chikwawa. Amulepa omwe analitu mlonda ku kampani ina ya zomangamanga amayembekezeka kuti apuma pa ntchito m'masiku ochepa pa nthawi ya imfa yawo. Kufufuza kwa apolisi kunachititsa kuti apolisiwa amange mzawo a Patrick Nkhumage chaka chatha, ndipo lachitatu apolisiwa amanganso tu a Msusa. Malingana ndi mmodzi mwa akuluakulu aku bungwe la Independent Complaints Commission lomwe limafufuza nkhanza za apolisi, akuti a Msusa awamanga potengera chitsogozo cha mkulu otengera milandu ya boma ku mabwalo, Director of Public Prosecution. Tinaona kuti evidence yo imakhala ngati kuti pali mlandu beonena kuti Msusa nawonso ayankhepo. Nde ma recommendations athu kwa DPP anali amene ofile tinaitumizanso wa DPP ndikupanga recommend kuti amene tinalowa nawo khoti lero nawonso adzayankhepo mlandu. So atayilandira kwa DPP ndimene no process yachitika kuti Msusawa amangidwa. Alolin Mputeni ndiwo akuyimira boma pa mlandu. Lachitatu Tcholo Senior Resident Magistrate Samai Muhammad wanena kuti mlandu akawuzenge ku bwalo lalikulu kamba kuti bwalo lake lilibe mphamvu zotero. Apolisi awiriwa a Msusa komanso a Nkhumage akuyembekezeka kuti ayambe kuyankha mlandu okupha ku bwalo lalikulu. Malo mwazode kuno ku Blantyre, ndine Alex Banda. Kazembe wa dziko la Britain mdziko lino Fiona Rich wati kuyika ndalama zokwanira pa ntchito zotukula luso la mzika za dziko lino ndikofunika pa chitukuko cha dziko lino. Rich ankhula zachitatu ku Lilongwe pamwambo operekeza anthu 27 omwe awasankha kukachita maphunziro mdzikoli. Apolline Mbukwa ndi mmodzi mwa Malawi omwe apeza mwayiwu ndipo akufotokoza. Inetu ndine okonda kwambiri chifukwa cha mwayi umene dziko la UK latipatsa ifeyo ngati Amalawi. Mongo benthu lako pang'ono kuti ufunikira kapena mmene mpikisano unalili, panali anthu okwana 60,000 maiko onse. Pa anthu 60,000 ndekuti ku dziko kunoko ku Malawi amene anapanga apply 500 anasankhidwa anthu okwana 7. Izizi zikutanthauza kuti anthu 7 amene wawa amene asankhidwa kuti akachite maphunziro awo ku UK zibweretsa kusintha kumbali ya maluso osiyanasiyana, komanso maphunziro amene wawa athandiza kuti tithetse mavuto ena amene dziko lino likukumana nalo ku Malawi kuno. Mmene munamvera muja kuti ambiri akuchokera mafield osiyanasiyana, tachokera mafield osiyanasiyana. Ena akupanga za mpira, ena akupanga za malamulo, ena akupanga za mautenga, zofalitsa mautenga. Zimenezi zithandiza kuti tikabweranso kunoko ku Malawi mavuto amene alipo ifeyo tikabweretsa luso lina lapadera. Chifukwa inu ndine mukudziwa kuti maphunziro a ku UK ni maphunziro apamwamba kwambiri. Bungwe la Malawi Institute of Engineers lati malamulo okhudza ntchito za umisiri mdziko lino akufunika kwaonekaso kuti azigwirizana ndi mmene zinthu zilili pano. Polankhula atalandira 3.5 miliyoni kwacha kuchokera ku kampani ya TNM yothandiza msonkhano wakadaulowa pa ntchito za umisiri 2024 Engineering Conference ku Mangochi. Wapampando wa komiti yomwe ikuyendetsa msonkhanowu Wakondwani Chilembo wati nzodandaulitsa kuti pano akugwiritsa ntchito malamulo omwe adakhazikitsidwa mu 1978. Iwo akufotokoza. Tikuthokoza kwambiri kwa TNM pa chithandizo chimene atipasachi. Chifukwa chonena kuti conference imene tifuna tipange wiki ya mawa, sabata ya mawa kuyambira pa 12 mpaka pa 13 ndi conference yofunikira kwambiri. Andi chinthu chimodzi chimene chimakhala chikutivuta kuti tipange conference iyi zinali ndalama zimene zingatikwaniritse kupeza zinthu zoti zipangise conference kuti ichitike mkumano wathu. Nde TNM potithandiza ndalama zimene 3.5 million atipasa ndi chinthu chonati chitithandiza kwambiri, chitipangisa ifeyo kuti tipange zina zake zimene timenika kupanga kuti conference ichitike.
Kwa ifeyo ngati ma engineers conference iyi ndiyofunikira kwambiri. Timayipanga chaka ndi chaka timakumana. And kumana kwathu kusundi kumankhawa kumana kuti mungofuna kucheza ayi. Kucheza kumakhalapo ndithu. Koma suti ndichofunikira kwambiri. Kucheza kwathu kumakhala konena kuti tione kuti kodi ntchito yathu tikugwira motani. Kutsogolo kumene tikupita tingapange bwanji kuti zinthu ziyende bwino. Tithandiza bwanji dziko kuti liluke kudzera mu engineering yathu. Nde tikuyembekezera ndithu tinthu tingapo timene mwinake tingabwerepo kuchoka ku conference. Choyambirira tikuyembekeza kunena kuti ifeyo patokha tikathe kuyankhulana mwachilungamo ndi mmene tikuonera ntchito zathu tikupangira. Pamene tikulakwitsa tizitha kuwuzana kuti akulu apa mukulakwitsa apa mukonze. Pamene tikupanga bwino tizitha kuyamikirana kuti apa mmachita bwino tapitirizani. Ngati ife tikudziwa mmene anapangira tithe kuwafunsa anzathu kuti munapanga bwanji. Tiuze mmene munapangira nawo atiuze. Tapanga izi makamaka ifwa choti kampani ya TNM imagwiritsa ntchito zida o makina amene pa chizungu tikhoza kuti engineering it has an engineering section. Ma engineers amene tili nawo kuno amayang'ana kwambiri nkhani za network. One imene imabwera pa phone monga ya 2G, 3G, 4G ndi 5G. Komanso amayang'ana ma products amene timagwiritsa ntchito ngati mpamba, kugwiritsa ntchito internet komanso kuimba mafoni aja. So tili ndi gulu la ma engineers amene timagwira nawo ntchito ku TNM. Ndipo chifukwa choti timadalira platform ya makina imene imafunika luso ndi ukadaulo wa ma engineers amene tinaona kuti tichitepo kanthu kuti msonkhano umene ukakhale opambana komanso ukathe kubala zipatso zoti zidzatipinduliranso ife kupititsa ntchito yathu patsogolo. Mukuona nkhani pano pa Zodiac ndipo muli ndine Happy Mzembe. Nkhani pomwepo. Mbatatisi ndi chakudya chokoma kwambiri. Mbatatisi yomweyo sichuma kwa alimi otsogola komanso mavenda. Tsopano kwabwera mbatatisi ya mtundu wa chuma yomwe alimi akupha nayo makwacha. Chuma ndi mbatatisi yomwe imacha msanga masiku 90 okha, imayika kwambiri kupatsa alimi 40 tons pa hekta imodzi. Imapirira kung'amba ndi kuchita bwino ndi mvula yochepa. Imapiriranso kuchiwawo ndi tizilombo. Mbatatisi ya mtundu wa chuma ili ndi khungu lolimba, sisupuka ndipo imakhalitsa ili bwinobwino komanso siphuka wamba. Ili ngulu la zakudya zokhutitsa ndipo imapatsa thanzi ndi mphamvu. Anthu ndi makampani opanga zakudya kuchoka ku mbatatisi monga Chipisi, Macrisps ndi zina akukonda kwambiri mbatatisi ya mtundu wa chuma. Pindulani thanzi ndi ndalama ndi mbatatisi ya mtundu wa chuma. Uthengawu akukupatsirani ndi International Potato Center ndi thandizo lochokera ku the Embassy of Ireland kudzera ku RTC Market Project. Nayi nkhata ya maluwa zikafikatu ngati pamenepa mphamvu zimatha, nzeru imasowa. Apa ndi pamene mukuyeneka kukumana ndi Asena Tiring Contractors. Iwowa amakugwirani chanza kuti mukwanise kumanga nyumba yomaliza yaulemu kwa okondedwa wanu. Iwowa amakumangirani chiliza chosiyanasiyana malingana ndi kukonda kwanu. Iwowa amamanga chiliza chokamangira pomwepo kapena chochita kutenga kukangoyikapo. Amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti afike. Asena Tiring Contractors. Iwowa amapanga mtundu wina uliwonse wachiliza chimene inu mukuchifuna ndipo amalola kumapereka pang'ono. Mukhoza kuwapeza lero mu mzinda wa Lilongwe kulikuni kapena mukhoza kuwayimbira foni pa 093 931 909. Mukayimba namba limeneyi muyankhulana ndi Mr. Zuze Laisoni. Iwowa amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti akafikeko. kudandaula kwa kholo lako mwayisu udzaupeza. Takulandiraniso ndipo pamene tikupitirira tionenso mitu ya nkhanizi.
unduna wa zaumoyo wati 48% ya imfa za nthenda zosapatsirana zikudza kamba ka nthenda ya kansa. ofesi ya kazembe wa dziko la America kuno ku Malawi yati ipitiriza kuthandiza atolankhani kugwira ntchito motetezeka. amisiri wa ntchito yomanga misewu akuchita mbindikiro ku ofesi za Roads Fund Administration kukakamiza boma kuti liwapatse 11.5 billion kwacha pa ntchito omwe anagwira. bungwe la African Union lauza maiko mbungweli kuti akonze malamulo ndi ndondomeko zolimbikitsa kugwiritsa ntchito njira zamakono popereka thandizo la zaumoyo. Tipitirire ndi nkhanizi. Eni kampani zomwe zikugwira ntchito yokonza misewu ayamba kuchita mbindikiro ku ofesi za bungwe la Roads Fund Administration ku Lilongwe ati pofuna kukakamiza boma kuti liwapatse 11.5 billion kwacha ya ntchito zomwe anagwira kale zomwe sanawalipire. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungwe la anthuwa Malawi Allied Building Contractors Association Akondwani Kadango wati kuchedwa kuwalipira kusokoneza ntchito zawo komanso zawayika mavuto azachuma. Iwo akufotokoza. Roads Fund Administration ndi kumene ma contractors amene amagwira ntchito za misewu ndi kumene amalipirira. Ndi amati akagwira ntchito zija kunokuno amalipira. Komano zioneka kuti pa masiku apitawa pa miyezi apitawa malipiro akhanga ndi chinthu chovuta kwambiri. Ndi ma contractors amati kugwira ntchito ntchito zinapatsa a Roads Authority komano akabwera kuno kuti ande malipiro aja sakutheka. Takhala tikubwera takhala tikukambirana kuti mutilipira liti mutipatsa liti. Koma ndrama sizikulipirika. Ndi pena kuti mwina vuto salenga lalikulu kwenikweni kuti ma contractors ambiri ali mavuto ena alandidwa manyumba ena they are going through ma depression ena ma heart attack ena mabanja kutha kumene kuti ndalama kulibe. Ndati mwina vuto adzamvere konkuno imene tabweramo. Pakuoneka kuti plan yeniyeni yooneka kuti ndrama zibwera liti palibe. Chifukwa kuti mmene mukudziwira ndrama za kuno zimachoka ku fuel levy. Ndi za fuel levy siziketi chikuenda bwanji komano unoku ndrama zikulibe. Mwabe feze tafika tikhalabe kuti mina mavuto kuti awamvetsetse bwino kuti anthu athu ma contractors ali mavuto. Mneneri wa bungwe la Roads Fund Amasakongwaluko wati ndizoona kuti ali ndi ngongole yoti alipire kampanizi koma wati vuto liladza kamba kuti bungwe la Mera silinapereke ku RFA ndalama zomwe limadula ku msonkho wa mafuta zomwe RFA imalipira ku kampanizi. Chimene takambirana nawo chidziwitso choti akufuna kubwera kudzapanga ndondomeko imene kuti kudandaula kuti kama zimesaba kamazo ndizodutsa 11 billion pafupifupi 11.8 billion kwacha. Zoona ndiye anabwera kudzatidziwitsa kuti tikhala tikubindikira kwa masiku atatu. Ifeyo ndafomera chifukwa ufulu wawo kuchita motero. Chimene takuizana kuti pangwe nokhala mtendere ndi bata pa nthawi imene kupanga mbindikiro imeneyi. Mgwirizano wa maiko mu Africa AU wauza maiko omwe ali mbungweli kuti akonze malamulo ndi ndondomeko zolimbikitsa kugwiritsa ntchito makina a kompyuta popereka thandizo la zaumoyo. Wapampando wa bungwe loona za ntchito za makono ku bungweli Profesa Yayi Ken Gasama wanena izi kuti Lilongwe potsegula zokambirana njira zotukulira ntchito za makono popereka thandizo la zaumoyo kwa anthu mu Africa. Malinga ndi Profesa Gasama ntchito za umoyo sizikuyenda bwino mu Africa chifukwa cha ndondomeko zolakwika komanso kusayika chuma chokwanira pa ntchitozi. Chipani cha Liberation for Economic Freedom chomwe mtsogoleri wake Mneli David Mbewe chalengeza kuti chidzakhala ndi msonkhano wake waukulu wosankha adindo pa 19 Okutobala mu mzinda wa Blantyre. Ogwirizira udindo wachiwiri kwa mneneri wa chipani cha Gloria Manjomo wauza atolankhani mu mzinda wa Blantyre kuti akukhulupirira kuti izi zithandiza chipanichi kukonzekera bwino chisankho cha chaka chamawa. Chipani cha Liberation for Economic Freedom chomwe mtsogoleri wake ndi Dr. David Mbewe chabwera poyera kunena kuti msonkhano wake waukulu wosankha atsogoleri oyendetsa chipanichi udzachitika pa 19 Oktoba chaka chino mu mzinda wa Blantyre. Wogwirizira udindo wawo wachiwiri wa mlembo wamkulu mchipanichi a Gloria Manjomo wati ali ndi chikhulupiriro chachikulu kuti atsogoleri atsopanowo
adzathandizira kwambiri chipanichi kudzachita bwino pa chisankho cha chaka chammawa. Msonkhano wa lerolo kunali kuti kwalimbikitsa achinyamata kuti adzuke pamene ngati akuonesa ali ndi mkwiyo waukulu omwe ufuna kutenga boma imeneyi, tikuyenera tibwere pamodzi tithandizane kuti boma imeneyi titenge tipase Dr. David Mbewe. Ngodya zathu kwambiri zikugona pa kukhala Malawi wokhalika, wamtendere, wachuma, komanso okhazikika, komanso otukuka. Woyimirira achinyamata Akondwani Gulani wati chipanichi chili ndi mfundo zabwino zotukula achinyamata mdziko lino. Ndiye ngati achinyamata taonekera nabe nkhani ya maphunziro, komanso taonekera nako nkhani ya zaulimi, kupatula kumeneko taonekera naso nkhani ya chitetezo chathu ndi utsogoleri wabwino utsogoleredwa ndi achinyamata. Utsogoleri umene tili nawo ife kunoko ngati kuchipani ndi utsogoleri onena kuti sosankha, ndi utsogoleri onena kuti ukupereka mpata kwa wachinyamata wina aliyense kuti atenge nawo mbali. Iwo alankhula izi pomwe nthambi ya achinyamata imafotokozera atolankhani mfundo zikuluzikulu zomwe chipanichi chikutsatira. Malo mwa Zodiac, ndine Christopher Sande. Ofesi ya zaulimi ukasungu yadandaula ndi kukula kwa mchitidwe ononga zachilengedwe mbomali omwe ati ukuyika pa chiopsezo tsogolo la alimi. Mkulu wa zaulimi komanso zachilengedwe mbomali Ivan Chima ati zachilengedwe zikuonongeka kamba kotsekula minda, kuotcha makala komanso kudula milimo, ndipo apempha magulu okhudzidwa kuti alimbikitse ntchito zosamalira zachilengedwe. Patakali pano gulu lotchedwa Kasungu Wildlife Conservation for Community Development Association lakhazikitsa ntchito yosamalira mphukira komanso zachilengedwe mphepete mwa nkhalango yosungira nyama ya Kasungu. Nowe Mpubwi ali ndi zambiri. Mkulu wa zaulimi komanso zachilengedwe boma la Kasungu Ivan Chima ati zachilengedwe zikuonongeka kwambiri mboma la Kasungu zomwe zikudzetsa nkhawa. Iwo ati ali ndi nkhawa kuti ngati izi zingapitilire ndi kuti nyengo ipitirira kusintha zomwe zingachititse kuti anthu asamakolole zokwanira. Pali zifukwa zambiri zimene zipangitsa zachilengedwe ziwonongeke. Wani, kutsegula minda yatsopano, komanso kugulitsa zipangizo za nkhalango pa ulimi ngati wafodya, komanso milimo ya panyumba, komanso kugulitsa ntchito pa khomo ngati nkhuni ndiponso makala. Polankhula pomwe gulu lina lolimbikitsa kusamala zachilengedwe la Kawekhoda limakhazikitsa ntchito yosamalira mphukira komanso kuchita ulimi wophatikiza ndi mitengo ndi alafu muchisinga mboma la Kasungu. Achima apempha mabungwe omwe saboma kuti alimbikitse ntchito zosamalira zachilengedwe mbomali. Wapampando wa bodi ya Kawekhoda Dr. Madadi Langa ati cholinga cha ntchitoyi ndikufuna kuthandiza pa ntchito yosamalira zachilengedwe nkhalango ya Kasungu. Project ya Biopama ikuthandiza kuti anthu aphunzire kuti tikakhala ndi village forest, nkhalango ya muzi imasamalidwa bwanji, komanso tikanena kuti ulimi wophatikiza mitengo ndi mbewu umayenda bwanji. Mahanja opusa 20,000 ndomwe akuyembekezeka kupindula ndi ntchitoyi ndi alafu muchisinga, ndipo ntchitoyi akuyigwira ndi thandizo lochokera ku bungwe la Biopama. Kuchokera kuno Kasungu malo mwa Zodiac, ndine Nowo Nkubwi. Apaso ndipo pamapeto pa nkhanizi koma tisanasiyane tientoneso mitu yake. Unduna wa zaumoyo wati 48% ya imfa za nthenda zosapatsirana zikudza kamba ka nthenda ya khansa. Ofesi ya kazembe wa dziko la America kuno ku Malawi yatipitiriza kuthandiza atolankhani kugwira ntchito motetezeka. Amisiri pa ntchito omanga misewu akuchita mbindikiro ku ofesi za Roads Fund Administration pokakamiza boma kuti liwapatse 11.5 biliyoni kwacha pa ntchito yomwe anagwira. Bungwe la Africa Union lauza mayiko mbungweli kuti akonze malamulo ndi ndondomeko zolimbikitsa kugwiritsa ntchito njira zamakono popereka thandizo la zaumoyo. Pezani zambiri pa zodiacmalawi.com ndipo munali ndine Happy Mzembe. Mwakoma nonse.